محمد صلى الله وسلم على نبينا حافظ الإخوان الأنبياء والإحسان الأولياء والشهداء والصالحين والصحابة ورحمة والتابعين والتابعين وتبعهم بإحسان إلى يوم العلماء العامين وشر المخلص المحدث المفسر وجه الملائكة الكرام والدين شيخنا المشايخ ما شاء الله حسب الله شاء الله شيخ وسيدنا شيخ فوزان الفاتحة. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. Tambihun utawi iki ana pengiling suci. Man utai sapane wong iku mati sapa man wa alaihi lan iku wajib ing atase man sholatu fardin utawi sholat fardu. Lam tubda mongko ora dikodok apa sholat, walam tufda lan ora dibayar fidyah apa anhu man wa fi qaulin dan iku tetap ing dalam siji qaul siji pendapat innaha tuf'alu anhu dawuh innaha setune salat iku tuf'alu ditindakaken apa salat anu saking man ausa ana ta paring wasiat sapa man biha kelawan salat amla utawa haka nyritakaken ing qaul sapa al-Ubadi Imam Ubadi ani Syafi'i saking Imam Syafi'i dikhabarin karana hadis fihi ing dalam qaul wa fa'ala lan nindakan bi kelawan qaul sapa As-Subki Imam As-Subki Imam Taqiyuddin As-Subki madzhab Syafi'i an ba'di aqaribi saking sebagiane pira-pira koncone Imam Subki wa yu'marulan diperintah sapa dusiban kang anduweni bocah dusiban kang anduweni sifat bocah dakaron halirupa wong lanang au unsan utawa bocah lanang au unsan utawa bocah wadon mumayyizun kang mumayyiz bian soro gambaran kelawan yen to dadi sapa dusiban iku yakulu bisa mangan sapa dusiban wa yasrabulan bisa ngombe sapa dusiban wa yastanjilan istinja sapa dusiban wahdahu hal ijani dusiban ayyajibu tegese wajib apa amrun perintah ala kullin ing atas saben-saben suci min abawahi saking bapak ibuke dusiban wa in ala senajan sak pendhuwur bapak ibuke mbah-mbahe summal wasiyi mongko nuli ing atase wong kang diwasiati wa ala malikir raqiqilan ing atase kang anduweni wong kang anduweni budak ayak mura ngene wa ala malikir raqiqilan iku wajib ing atase wong kang anduweni budak ayak mura utawa yen perintah sapa malik pihak kelawan salat ai salat tegese salat wal qadhaan senajan qadha wa bi jami'i syurutiha an kelawan sekabehane pira-pira syarate salat
merentah mang li sab'in krana umur 7 tahun. Ai ba'da sab'in tegese ing dalem sause 7 minas sinina saking pira-pira taun, ay inda tamami tegese ing dalem nalikane sempurnane sinin. Wa in mayyaza senajan mumayyiz sapa lusiban qabla ing dalem sadurunge sab'i sinin. Wayang bagi lan sayubdo ma'asibatil amri sertane sewet perintah apa tahdidu meden-medeni. Ini terkait sholat. Ada apa ya, penjelasan yang penting dari Kiai Musannaf. Sapa Kiai Musannaf rek? Zainuddin Al-Malikani. Beliau mengatakan di sana, man mata wa alaihi sholatun lam tubda wa lam tufda'. Ketika ada orang meninggal dan punya kewajiban sholat ketika masa hidupnya, entah dia karena sakit sehingga dia menganggap orang sakit itu nggak perlu sholat, atau si orang yang sakit ini tidak ada yang mengurus terkait wudunya atau istinjanya. Berarti ya, loro keluarganya gak ngerti bahwa orang sakit itu juga wajib sholat. Karena dia sakit berbaring tok, terus wudunya gak iso lanjutin, ya apa ya dikono banyu di wudu, ngono darah diistinjai. Mikirnya ngene ya, iki lho Gusti Allah ku yang ngerti ya lho. Makane jange lek waras sae padha. Wis mikire wis. Itu rata-rata begitu. Lek gak percaya sampean mlaku-mlaku nang rumah sakit. Gawe ya checklist di antara 100 orang yang sakit nang kono. Kira-kira ini perkiraan saja, bukan dalam rangka sing gelem sholat itu piro. Itu sakit. Wong sing waras ya sampai sing gak sholat, apa maneh ketika lara. Nah ini ketika mati dalam keadaan punya hutang sholat, lam tuqda wa lam tufda anhu, maka dalam kitab ini dijelaskan tidak perlu diqadha dan juga tidak perlu bayar fidyah. Nah ini kata beliau sang pengarang, ini diceritakan oleh siapa? Oh ya, bentar. Oh ya. Berbeda dengan pendapatnya dari Imam As-Subki yang mengatakan tetap masih ada bagi ahli warisnya. Ini ya, bagi ahli warisnya untuk sholat. Kalau tidak sholat ya apa? Nah, bayar fidyah. Likulli sholatin muddun. Likulli sholatin mudun, setiap satu sholat dibayar dengan bayar fidyah 1 mud, sama dengan ini kalau ya, orang yang sakit atau orang yang sudah tua yang tidak dimungkinkan untuk puasa, gak kuat. Lek ono anu qodho ae salate, qodho ae posoe jange marini oyo. Wong iku tambah suwe tambah sepuh. Fisik itu tambah lama tambah lemah. Dadi wong wis tuwek tambah tahun gak kira tambah kuat, mesti tambah lemah, tambah tua. Artinya apa? Dimungkinkan orang yang tua ini tidak bisa mengqadha puasa, sehingga cukup bayar fidyah. Likulli yaumin muddun, setiap hari dari puasa yang ditinggalkan bayar fidyah. Gimana sholat? Dari Imam As-Subki. Itu bayar 1 mud.
Andai kan gak dibayar ya gak di sholat bagaimana? Tidak apa. Dari Imam Syekh Zainuddin Al-Malibari ini, lam tuqda wa lam tufda'an. Terus gak adil. Ya. Itu perbedaan pendapat terkait itu. Baik, berikutnya anak kecil diperintahkan untuk sholat ketika sudah disab'in, sudah berumur 7 tahun. Wis diperintahno, wis diajarno, sehingga di taman pendidikan Quran itu tidak hanya mengajarkan Quran tapi juga mengajarkan bacaan-bacaan sholat, niat sholat, kemudian juga praktek sholat sekalian dengan wudunya gitu. Yes. Wa yudrabu lan dipukul sapa dzusiban dorban kelawan mukul temenan ghairu mubarrihin hale orang larang wujuban kelawan wajib mimman saking wong zikira kang ditutur sapa man alaiha ing atase ninggal salat ai ala tarkiha tegese ing atase ninggal salat walau qadaan senajan qada autaro ka utawa ninggal sapa wong syarton ing syarat min syurutiha saking pira-pira syarate salat di asyrin mukul krana umur 10 tahun ay ba'da istikmaliha tegese ing dalem sakwise sempurnane asyrin lil hadisi krana hadis as-sahih kang sahih rupane hadis muru as-sabiyya bis salat muru perintah sira kabeh asabiya ing bocah bi salat kelawan salat ida balagha nalika umaka sapa sabi sab'a sinina ing 7 pira-pira taun wa ida balagha nalika umaka sapa sabi 10 sinina ing 10 taun fadribu mongko padha mukul sira kabeh ku ing sabi alaiha krana ninggal salat. Ketika sudah berumur tahun, umur 10 tahun, ini perintahnya sudah agak keras. Kalau umur 7 tahun diajak, diperintah toh gak iso caranya ya apa kan diajak oleh orang tuanya. Lek wong tuane gak tahu ngajak ya apa. Ya jak ngomong. Anakku jak nang masjid. Di Taman Pendidikan Quran TPQ pasti itu diajarkan. Tapi yang paling penting adalah orang tua itu menjadi contoh. Orang tua itu akan menjadi contoh. Gelem apa gak nang masjid. Ketika orang tuanya tidak ke masjid, anak pun akan agak berat ketika nang masjid. Lek wong tua itu senengane nang mall, pasti anaknya kepingin ya mall. Ya seniru ngono ae. Kalau orang tuanya itu nggak pernah ke mall, pasti anaknya nggak kepingin ke mall. Harus soalnya. Kan nggak harus. Kecuali dijak koncone. Itu yang sering terjadi. Orang tua nggak pernah ngajak, akhirnya ikut temannya yang sering. Orang tua tidak pernah mengajarkan main PS. Tapi anaknya kok iso, ya koncone. Kalau zaman dulu yang suka minum kopi itu kan orang-orang tua. Sekarang enggak. Ada TK lho seneng nang warkop. Iku mbok tuku kopi apa? Baik, apa tuku wifi. Zaman wis ngono ya. Ketika orang tua itu memberikan contoh, nah, pasti anaknya gak usah diperintah, dia akan ikut, anak itu akan ikut. Itu umur 7 tahun. Ketika umur 10 tahun itu sudah tidak hanya mengajak atau merintahkan dengan halus, tapi sudah agak keras, diseneni, titik-titik, dikandani. Kalau dalam bahasa sini, fadribu hu
alaiha. Sesuai hadisnya Rasulullah itu menggunakan kalimat fadribuhu alaiha ketika tidak mau sholat. Tidak mau sholat didelok zuhur sampai asar. Kan tadi kali diperintahkan. Ketika sudah diperintah, saya gak gelem sampai waktunya habis. Saiki ini diperintah tidak mau, maka fadribuhu alaiha, dipukul. Tapi sama halnya Rasulullah memberikan perintah fadribu itu bukan dalam rangka menyakiti, ya. Ingat ini yang paling penting, ya. Memberikan pembelajaran bahwa sholat itu penting. Berarti mukul dalam rangka apa? Mendidik. Mukul dalam rangka mendidik, bukan memukul dalam rangka menghajar. Ngono. Kaya ana wong ketenjo, iku mendidik apa mengajar? Ya lawan ya dididik ya apa ya diajar nang mari nang buyar ndak oleh bayaran ngono kira-kira. Oleh sabuk piala. Itu dalam rangka mendidik. Sehingga ketika memukulnya dalam rangka mendidik, berarti kan tidak menyakiti, ya. Bahasa yang sering digunakan ghairu mubarrih, itu ya. Ghairu mubarrih, orang ngelarani. Berarti mukulnya ojo sampai mukul daerah. Nah, kasaumin kaya poso atau kakang kuat sapa dusiban hu ing saum fa innahu monggo sedune dusiban iku yuk maru diperintah sapa dusiban bihi kelawan saum. Disab'in krana umur itu sama halnya dengan sholat. Puasa pun umur 7 tahun sudah diajarkan puasa. Pokoknya apa sih puasa kan ndak makan, ndak minum, wis ngono ae dhisik. Nah gak tangi-tangi dibuka wae sahur gak kena. Ya wis kok jam 7 kok sahur. Arek cilik. Engko bapak ini melok sahur jam 7. Ah ini belum ngancani anakku sahur. Ya gak sahur, sarapan. Bagi wong tua, bagi sang anak itu sahur gak apa-apa. Penting kan diajarkan setelah sahur tidak boleh makan. Ini paling penting tidak makan. Berarti jam sekian jangka waktu berapa jam itu tidak makan. Dia kan akhirnya paham, oleh poso gak oleh mangan. Kok lambat laun wis iso. Kemudian ditingkatkan sahurnya bukan pagi, tapi ya sesuai dengan orang dewasa itu. Kapan? Ya sebelum subuh dibangun, suwe-suwe iso. Duhur-duhur gak kuat, ya gak apa-apa kok mangan, mari duhur kok poso mangan. Itu yang penting itu. Kan masih umur 7 tahun situ ya. Paham ya? 7 tahun. Itu kalau terbiasa demikian, akhirnya dia akan terlatih. Oh ya poso. Paham makan. Kalau tidak ada yang mengajari semacam itu, maka sampai tua pun dia tidak akan puasa. Teman ini. Kalau orang itu tidak puasa, 95% gak sholat. Tak balik mana. Kalau orang itu tidak puasa Ramadan, 90% orang ini tidak. Kenapa? Ingat, sholat itu tanha anil fahsya wal mesti niku pelanggar, tidak akan melanggar orang sholat itu. Ketika dia rajin sholat pasti poso ya teman. Ketika dia tidak rajin sholat, puasanya pun juga tidak rajin. Tapi rajin buka puasa. Ono acara buka bersama, teko di sini. Padahal gade sahur.
Gak poso ta melok riyo akeh ndak. Lho sing dirayakno iku apa ngono. Yang dirayakan itu apa? Wong gak poso. Tapi lumayan lah. Bisa tuh kelambi anyar ya. Ada barokah silaturahim dengan tetangga, dengan saudara. Itu barokah riyo meskipun gak poso lumayan. Wa yudrabu lan dipukul sapa dusiban alaihi krana ninggal saum di asyrin krana umur 10 tahun ka salati kaya salat wa hikmatu dzalika utai hikmah mengkono-mengkono pemang yukmaru wa yudrabu iku at-tamrinu ngelatih ala ibadah ing atase ibadah dia ta'awada supaya biasaaken sapa dusiban ha ing ibadah fala yatruku mongko ora ninggal sapa dusiban ha ing ibadah wa yahusulan kok ba apa ya ba ya wa bahasa bener wa bahasalan bahas wa bahasalan bahas sapa al-Adzra'i Imam Adzra'i fikinin ing dalem budak sohirin kang cilik kafirin kang kafir natoko kang wis ngomong sapa sogir bisyah kang ngucap sapa sogir bisyahadataini kelawan syahadat loro. Ini bagian tadi kan anak kecil, terus yang anak kecil itu anak wong kafir. Ya apa perlu diajak karena orang tuanya kafir. Bagaimana? Annahu bahas annahu ing sak temene sohir kinin sohir iku yuk maru diperintah sapa kinin sohir udban kelawan sunnah bisolati kelawan sholat poso bilang poso. Jarine Imam Adzra'i ajarno ae cek ngerti. Sing ngajarno berarti duwe wong tuane. Nah sapa lha kok wong tuane kok gak tau poso gak tau salat kok ngajarno ngono. Wa yahussu lan gegerei sapa ini lho rek. Ono wawu di Taiman. Iya. Wa yuhassu. Ngono berarti. Ba. Sampai enggak? Ini mau. Oh, tek kuya rek. Tek kuya, sampean. Ah iya, kesuwen akhirnya titik suwe-suwe ilang ngono ya. Asale ya karena kesuwen titik suwe-suwe buruk-buruk ilang ngono. Wa yuhassulan di gegerei ngono. Sapa kinin sahir alaihima ing atase salat wasaum min ghairi darbin saking tanpa mukul liya lafa drapun demen drapun seneng sapa kinin sahir al khaira ing kebagusan ba'da bulughi dalam sakwise baleke kinin sahir wa in aba senajan nolak opal kiasu hukum kias dari ing mengkono-mengkono yuk maru nudban bisolat wassaum intaha wis katok apa dawuh Imam Adzra'i. Berarti ngono rek ya. Tetap masih ada perintah supaya si anak ini yang belum balik
diajarkan puasa, ajarkan sholat. Minimal kalimatnya di sini ini liya'lafal khaira ba'dahu, supaya tahu kebaikan, ngerti kebaikan. Meskipun jange ya gak poso, tapi kan dia ngerti kebaikan. Wong poso iku apik. Lah ngono iku. Meskipun pendapatnya Imam Azra'i ini itu koyok-koyok nyalai kias. Dan terus ini deh. Wajibulan wajib aidon halimane alaman ing atase wong marra kang wis kliwat sapa man apa sing wajib nahyuhu nyegah dusiban anil muharramati saking pira-pira barang kang diharamaken. Wa ta'limuhu lan wajib mulangi dusiban al wajibati ing pira-pira kewajiban wanah wahalan sepadane al wajibat min sairi syara'i saking sekarene pira-pira syariat al-zahirati kang zahir walau sunnatan sanajan sunnah kasiwakin kaya siwakan wa amarahu ya betul sana itu wa amara lan wa yajibu aidon alaman marra nahyuhu 'anil muharramat wa ta'limuhu al wajibat wa nahwaha min sa'iri syara'i al-zahirati walau sunnatan kasiwakin terus apa itu wa amruhu lan merentah noman bidzalika kelawan mengkono sairis syara'i wala yantahilan orang ngatok apa wujubu ma wajibe barang maro kang wis kliwat apa ma'alaman ing atase wong maro kang wis kliwat sapa man illa bibulugi kejaba kelawan baleke man rosyidan hale pinter. Jadi perintah itu ndak akan habis masanya sampai dia itu balik. Ketika anak ini sudah balik, maka dia sudah terkena hukum taklif. Dia punya kewajiban sendiri. Ya, kaitannya kan kewajiban bapak nih, kewajiban orang tua, kewajiban wali untuk mengingatkan aturan-aturan agama itu. Lewis balik, dia punya tanggung jawab sendiri. Tapinya bagaimanapun ketika seorang anak itu menyalahi aturan, ya tetap wong tua. Selaku wong tua kan ngiling. Tapi kewajibannya tidak seperti ketika dia belum balik. Lewis balik itu dia punya tanggung jawab sendiri. Tapi ojo dicul jangan dibiarkan. Bapak wis balik jangan seperti dewa enggak. Tetap orang tua itu jadi contoh. Tetap orang tua itu jadi panutan, jadi konco lek wis gedhe. Ngono kan ngono. Fa ujratu ta'limihi mongko utawi bayarane oleh mulangi zusiban dzalika ing mengkono-mengkono apa sair syara'i kal Qur'ani kaya Quran wal adabi lan pira-pira tata krama iku fi mali tetep ing dalem bondone man tsumma ala bihi mongkon ing atase bapakne dusiban utawa man menika tsumma ala ummi mongkon ing atase mbokne man utawa dusiban. Berarti
Kalau tidak mampu mengajar sendiri, ya diajar no, diikutkan orang lain supaya diajari. Di sekolah no, di ngajar no. Siapa sing biaya? Ya orang tua nih lah. Bapak nih gak ono ya ibu nih. Bapak ibunya gak ono. Ojo tombong ya mbah kan si ono BE kan masih ada kelanjutannya itu. Tambihun kali titik utawi iki ono pengeling suci dzakara terus sapa as-sam'ani fi zaujatin ing dalam bojo wadon sahiratin kang cilik dati abawaini kang anduweni bapak ibu loro anna wujuba ma setuhune wajib barang maro kawis kliwat apa ma iku alaihi ma tetep ing atase abawaini fazauju mongko utahe bojo lanang ik fazauji ngono ya fazauji mongko bojo lanang. Ini kata Musonef ada tambah yang kedua dalam bab ini. Ketika ada ada istri ya yang masih kecil, turun balik tapi dirabekno, turun balik dinikahkan. Nah Indonesia gak oleh. Belum waktunya, ono umure. Ada umur piro ya? Umur berapa ya? 21 apa 18 ya? 21 ya. 21 itu aturan yang beberapa tahun ini yang baru perubahan. Nek biyen sik cilik, entah 16 atau 18 wis oleh piye. Sehingga orang-orang dulu masih kecil wis dirabek. Sekarang 21 baru tercatat. Nek belum 21 kok menikah, maka belum boleh, belum tercatat jika oleh. Yes. Nah ini si istri ini kan masih kecil, terus sing wajib ngajari sholat itu, sing wajib ngajari puasa itu sholat. Apa sang suami? Ini kalimat ini betul. Anna wujuba ma marra alaihima, kemana alaihima? Abawa ini. Maka kewajiban mendidiknya masih kepada orang tuanya. Kalau orang tuanya tidak mampu mendidik, maka fazauji, maka kewajiban ya suami. Ingin kalimat fazauji ini menggunakan huruf fa, maka itu atofnya atof langsung. Nang alfiyah apa itu? Wal fa'uli tartibi binti soli mana eling ada wasuma bin tartibi binti soli. Nah ini fa ini tertibnya ittisal, berarti nyambungi. Mari kewajiban itu pada orang tua langsung nang suami. Kalau sang orang tuanya tidak mampu mendidik, ya memang idealnya harus tak Arab nang sampaikan ya didik enggak orang kan cari orang tua nih. Wis bojomu wis ojo digawe tok kecil itu wa qadiyatuhu ta penatrapane dawuh sam'ani iku wujubu darbiha wajib mukul shaghira zaujah shaghira walau fil kabirati senajan ing dalam bojo kang gedhe kama kaya barang soroh akan jelas nabi kelawan ma sapa jamalul islami al-Bazari yu Jamalul Islam al-Bazari qala dawu sapa syekhuna guru kita Ibnu Hajar al-Haytami gurune iki Ibnu Hajar al-Haytami. Ibnu Hajar al-Haytami punya guru Syekh Zakaria al-Ansori. Syekh Zakaria al-Ansori punya guru namanya Ibnu Hajar al-Asqalani. Lho beda. Gurune Ibnu Hajar, muridnya Ibnu Hajar. Kalau guru Ibnu Hajar al-Asqalani yang ngarang apa? Bulughul Maram, syarahnya Bukhari, Fathul Bari itu gurunya. Jadi duwe guru Ibnu Hajar, duwe murid Ibnu Hajar. Gurune al-Asqalani, nek muridé al-Haytami itu bedane. Terus wahwa utawi qaul itu zahirun jelas illam yakhsha
lamun ora kuwatir sapa wong nusyuzan ing purike wa atlaqalan mutlaqan sapa Az-Zarkashi Imam Az-Zarkashi an-Nudba ing hukum sunnah mulangi iku mang wa awwalu wajibin utawi kawitane perkara kang wajib hatta al amri sehingga ing atase perintah bi sholati kelawan salat kama koyo barang kalu kang dawuh sapa ulama alal abai wajib ing atase pira-pira bapak summa alaman mangko ing atase wong marra kang wis liwat sapa man iku ta'limuhu oleh mulangi iku taklimu mulangi dusiban ail mumayyiz tegese bocah kang mumayyiz. Mumayyiz iku sing ya apa rek? Udah ngerti ya. Ngerti apa? Baik benar. Banyak dalam para ulama itu mengatakan apa jenenge yang dijenenge mumayyiz itu dia tahu apa sih? Tahu omongan orang, dijak ngomong itu nyambung nih kok rek. Dijak omong nyambung, kemudian dia paham omongan orang. Ono wong ngomong itu dia paham. Oh berarti mumayyiz. Kan tahapnya kan begini. Bocah itu kan dia paham ketika ditanya. Sudah makan? Sudah. Ngono. Takon bawa apa itu kan ya ngono. Itu nyambung. Tapi ini masih belum tentu dia akan memperhatikan omongan orang ketika orang ngomong. Ya kan ya? Sik bocah ngene iki gak kira mikir wong liya sik anu, mikir awake dhewe ya. Paham rek? Iku sik dorong mumayyiz namanya. Kalau dia itu sudah bisa memperhatikan omongannya orang, diajak ngomong paham, orang lain ngomong bareng-bareng, dia paham nangkap oh berarti mumayyiz. Ngono. Paham ya? Nek gambar saiki, wis ngerti dhuwit. Duwe iki gak itu kuwi kok oleh susu. Lah ngono lho, paham ya? Nah, iku mulai wis sederhana sebenarnya para ulama. Dia tahu shimalihi wa yamini ya. Yamini wa shimali tahu. Tahu dia arah kanan arah kiri. Bukan itu saja betulnya. Dia tahu keadaan. Oh, keadaan ngene iki kok bahaya nang aku. Iku jare para ulama dia mumayyiz. Oleh ngene iki manfaat. Itu jenenge mumayyiz. Wis anna nabiyana ing sak nabi kita Muhammad dan rupan kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku buisa diutus sapa kanjeng Nabi bima katakan negara Mekah wa dalam dilairno sapa nabi pihak kelawan negara Mekah wa dufina lan disyariatkan sapa kanjeng Nabi bil Madinah kelawan negara Madinah wa mata lan wafat sapa kanjeng Nabi pihak kelawan kota Madinah. Iki diajar dhisik sapa nabine, nabi mulai iki endi, wafate iki endi. Itu diajarkan, dikenalkan kepada nabinya. Wallahu a'lam. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal